Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Bachita nazoni malonda. Mwini munda, mwini chuma, adatisira zambiri, si zathu. Akuti bachita nazoni malonda. Koma nthawi ina yake ndidzabwera ndidzazifuna. Ndikuchita malonda otani ndi mphatso, ndi chuma, ndi nzeru, ndi madalitso amene ndidalandira kwa Ambuye. Ompindulira Ambuye kapena ndidayiwala kuti ndidachita kulandira. Ndikulandireni abale ndi alongo. Pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 19 November chaka cha 2025. Ndipo ndi lachitatu la mulungu wa 33 pa chaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Amakabeyo, mutu wa 7 ndi 1, nkudzawerenga 20 kulekeza 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Apirilani Kachepa kuchokera ku St. Don Bosco Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu, Salimo namba 17. Chilimbi chake tikuti, ine nditadzuka ndidakondwa kotheratu poona inu Chauta. Inu Chauta, imvani pemphero la ine munthu wolungama. Imvani kupempha kwanga. Tcherani khutu kuti mumve mawu ochokera kwa ine, munthu osanyenga. Ine nditadzuka ndidakondwa kotheratu poona inu Chauta. Salimo ikuti challenge. Munthu amene akuyesetsa mbali yake, osati monyadayi, koma akuyesetsa mbali yake ndi akumuuza Chauta, tcherani khutu kwa ine mwana wanu amene ndikuyesetsa. Can I do the same and say kuti Ambuye ndikuyesetsa mbali yanga, ndine munthu osanyenga? Ndanena kuti osati monyadayi, koma sincerely zimene ndikuyesetsa kuchita. Mthenga wathu wabwino wautali kwambiri tikutenga kuchokera mu uthenga wa Luka mutu wa 19 ndima 11 kulekeza 28. Izi bachita nazoni malonda. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Thenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Amakabeo. Pamasiku amenewo, mfumu adagwiranso abale 7 pamodzi ndi amayi awo. Mfumuyo idafuna kuwawumiriza pakuwazunza ndi zikoti ndi zingwe zokwapulira, kuti adye nyama ya nkhumba imene malamulo ankaletsa. Mayi wawo ndiye adakhala wodabwitsa kopambana onse, ndipo ngoyenera kumkumbukira ndithu, ngakhale adaona ana ake ali kufa tsiku limodzi. Adapirira zimenezo molimba mtima chifukwa chokhulupirira Ambuye. Adalangiza aliyense mchilankhulo cha makolo ake. Chifukwa cha nzeru zake zotamandika, adalimbisa maganizo ake achikazi ndi mtima wachimuna. Adauza ana ake kuti, ine sindikudziwa kaya inuyo mudapangidwa bwanji m'mimba mwanga. Mpweya ndi moyo sindidakupaseni ndine. Ziwalo za matupi anu sindidakonze ndine. Adachita zimenezo ndi mlengi wa zonse. Mwachifundo chake azakubwezeraninso mpweya ndi moyo, poti mwadziwala chifukwa chakukonda malamulo ake. Antioke adaganiza kuti mayiyo akumpepusa, choncho anayipidwa nawo mawu akewo. Popeza kuti mwana wang'ono anali moyobe, mfumu idayesa kunkopa osati ndi mawu chabe, koma adamulonjeza molumbira kuti azampasa chuma ndi zina zambiri zosiririka, akasiya miyambo ya makolo ake. Adatinso adzakhala bwenzi la mfumu nazalandira udindo wapamwamba. Koma mnyamatayo sadasamale mawu akewo. Apo mfumu idauza mayi wake kuti amulangize mwana wakeyo nzeru zoti apulumuse moyo wake. Mfumuyo itakamba naye kwambiri, mayiyo adavomera kutero. Koma atamwera mwanayo, adapusisa mfumu ya nkhalweyo ponena chilankhulo cha makolo ake kuti, mwana wanga, undimvere chifundo. Ine ndidakusunga miyezi 9 ndi 4 m'mimba mwanga. Ndidakuyamwisa zaka 3. Ndidakulera, ndidakudyesa, ndikukusamala mpaka chaka chimene chino. Ndapota nawe mwana wanga, uyang'ane kumwamba ndi dziko lonse lapansi, uone zonse zimene zimakhalamo, ndipo uzindikire kuti ndi Mulungu adazilenga zonsezo. Pomwe panalibe kanthu kalikonse, momwemonso adalenga mtundu wonse wa anthu. Usamaopa munthuyu, koma ulimbe mtima ngati abale ako ndi kulola kufa, kuti mwachifundo cha Mulungu iwenso ndizakupeze pamodzi ndi abale akowo. Mayi wake adakalankhulabe, mnyamata adati, kodi anthunu mudikira chiyani? Malamulo a mfumu sindiwamvera. Ine ndimamvera malamulo amene Mose adatisiyira makolo athu. Ndipo iwe amene udaganiza zoyipa za mitundumitundu zosausira Ahebri, dzanja la Mulungu suzalilewa ayi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo anthu ankamva zimene Yesu ankayankhula. Tsono adawaphera fanizo, popeza kuti anali pafupi ndi Yerusalemu, ndipo anthuwo ankaganiza kuti Mulungu akakhazikitsa ufumu wake posachedwa. Adati munthu wina wa mfuko loveka adapita ku dziko lakutali kukalandira ufumu, kuti pambuyo pake abwererenso kwawo. Adayitana 10 mwa antchito ake nawapatsa ndalama za siliva 10 aliyense yakeyake. Adawawuza kuti, bachita nazoni malonda mpaka nditabwera. Koma anthu ake adamkana. Choncho mbuyo muno adatuma nthumwi kuti zipite ku dziko lomwelo nkukanena kuti, ife sitikufuna konse kuti munthu ameneyo akhale mfumu yathu. Komabe iye adalandira ufumu uja. Tsono atabwerera kwawo, adayitanitsa ntchito aja adawapatsa ndalamawa kuti adziwe mmene adapindulira. Oyamba anadza nati, Ambuye, ndalama yanu ija idapindula ndalama 10. Mbuye wake adamuwuza kuti, udachita bwino, ndiwe mtumiki wabwino. Tsono popeza kuti udakhulupirika pa zochepa kwambiri, udzalamulira midzi 10. Wachiwiri anadza nati, Ambuye, ndalama yanu ija idapindula ndalama 50. Iyenso mbuye wake adamuwuza kuti, iwe udzalamulira midzi 5. Koma wina anadza nati, Ambuye, nayi ndalama yanu ija ndidayimanga pakansalu, ndinkakuopani, popeza kuti ndinu munthu wankhwidzi. Mumalonjerera zimene simudayikize, ndipo mumakolola zimene simunabyale. Apo mbuye wake uja adamuwuza kuti, ndi wantchito oyipa, ndikutsutsa ndi mawu ako omwe. Kani unkadziwa kuti ndine munthu wankhwidzi, Amene ndimalonjerera zimene sindidayikise, ndipo ndimakolola zimene sindinabyale. Nanga bwanji osayika ku banki ndalama yangayo, kuti ine pobwerera ndilandire pamodzi ndi chiwongoladzanja chake? Atatero adauza anthu amene anali pomwepo kuti, mlandeni ndalamayi, muyipereke kwa amene ali ndi ndalama 10. Iwo adamuyankha kuti, pepana Ambuye, ameneyo ali kale ndi ndalama 10. Koma iye adati, ndikunenetsa kuti aliyense amene ali ndi kanthu adzamuonjezera zina, koma amene alibe ngakhale kamene ali nakoko adzamlandabe. Koma adani angawa aja ankakana kuti ndikhale mfumu yawowa, bwera nawoni kuno muwaphe ine ndikuona. Yesu atanena zimenezi adatsogolera ophunzira ake kupita ku Yerusalemu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye. Tawerenga mawu ataliatali tsiku la lero, mawu oyamba komanso mthenga wabwino. Ndimaganiza kuti tigawe chonchi. Muthenga wabwino titengemo maphunziro 3, pamene mmawu oyamba titengemo maphunziro 2. Mmawu oyamba tamva nkhani ya anyamata pachibale, the 7 brothers, amene akuphedwa ndi mayi wawo. Akuphedwa ndi mfumu ina imene itaona kuti achinyamata. Tikumbukire kuti mawu athu a tsiku lalero takhala tikukamba za Antiochus amene wakhala akuzunza anthu. Lolemba lija timanena kuti akuwauza kuti asiye kupembedza milungu yawo, ndipo dzulo timakamba zonena kuti amankakamiza Eliyaza kuti adye nyama yolakwika, aonetse zitsanzo zolakwika. Lero wafika tsopano pa chindeinde, ataona kuti anthu aja sakugonja, wayamba kupha tsopano mooneka ndi maso. Ndiye watenga anthu a banja limodzi, the 7 brothers and their mother. 2 lessons for us. Choyambirira, Antiochus akuchita zimenezi chifukwa choti waledzera, wadzimbidwa ndi mphamvu. Akuti akalamula chilichonse chikutheka. Awapheni akuwapha, awatayeni akuwataya, awamasuleni akumasulidwa, awamangeni akumangidwa, awachiteni chakuti akuchitiridwa, awaombereni m'manja. Chimene akutiphunzitsa Antiochus ndi chani? Mphamvu zapasi pano ndi za temporary. Adayimba Eli Njuchi, za temporary. Zinthuzi zimakhala za temporary, timayiwala chimenecho. Nde tikuzoona kundale, anzathu aja ankachita zina zosimbwa ndi ulamuliro. Pano taona mphamvu adawalanda, hoping kuti amene abwera asintha zinthu, nawonso akubwereza the very same mistakes. Power is temporary, zingosungitsidwa chabe. Koma pamene tikuwayang'ana andale, pamene tikumuyang'ana Antiochus, tisayiwale kuti wina aliyense mwa ife ali ndi mphamvu yapaderadera. Beauty is power. Ngakhale mutakhala kuti muli ndi chuma, it's power. Time is power. Nyonga zimene muli nazo lero is power. Uchinyamata umene muli nawo ndi power. Koma ndanena kuti every power yapasi pano ndi za temporary. Tikuzigwiritsa ntchito motani mphamvu zimene tili nazo? Antiochus sanakhale wamuyaya. Ine ngati wansembe tayikayika anthu amuyaya, tayikayika anthu otchuka, tayikayika anthu mapwepwete, tayikayika anthu odziyenereza. Sikuopsezana, but the point is, tikakhala pabwino, adayimba pochaphuka mbuyomo, munthu kakhala pabwino samayiwalosowa, patsogolo dzalira chilibe mwini chuma. Ehe, paliponse pamene tayimapo, Antiochus chikhale chitsanzo chathu. Today I'm here, tomorrow I'll not be here. Munsembe kumene, musisteri kumene, ndeno zochita zimene ndikuchita lero, zotsatira zake pangatalike pangafupike zidzabwerera kwa ine. Chachiwiri, tikuona at the center of the whole fracas ndi mayi uyu amene akuwalimbitsa mtima ana ake. Tionemo zinthu ziwiri. Choyambirira, mayiyu ndi chinthu chowawa mayi kuona ana ake one by one, wina kudulidwa khutu, wina kudulidwa lilime, kumaphedwa one by one. Koma tikuona kuti mayiyu analimbitsa mtima ana ake. Pamene mazunzo anafika pachimake, akuti anakweza manja nkuwauza ana ake kuti, sindidakupatseni moyo ndine, mudachokera kwa Mulungu, mubwereranso kwa Mulungu. Take courage, my sons. Poyamba adadzala chikhulupiriro mwa ana ake, kachiwiri adalimbikitsa pa nthawi ya mavuto. Inu makolo ndife adindo, we have a duty and a responsibility kudzala mbewu yabwino mwa ana athu. Inde timanena kuti ana amatha kulowerera, koma believe you me, ana ambiri amene akulowerera ndi chifukwa cha chibwana cha ife adindo ndi makolo, sitikuwapatsa zoyenerera. Ndibwerezenso, paulo alikuli onse pachaka ndimatha kunena fundo iyi, musatope nayo. Child discipline is not child abuse. Tafika ponena kuti ana akulamulira mopyola muyeso in the name of freedom, in the name of kuti ufulu wa ana. Ayi, tasamale mwachikondi, talere mwachikondi, poyenera kuwapanga admonish, tapange admonish. Mayiyu anadzala mbewu yabwino. Zinali zosadabwitsa tsono kuti ana aja anakhulupirira chikhulupiriro chimene anadzala mwa iyeyo. Tiye tidzale zabwino mwa ana athu. Umationa tana tina ntchali chitungoyenda, kutuluka, kusokosera, kuseweretsa sapato, umangodziwa kuti kumene akuchokerako kulibe discipline. Mwana amene akuchokera ku khomo la discipline zimachita kuoneka kuti awawa ali ndi mwambo. Ndipo chachiwiri, tikuona kuti achinyamata amenewa, the seven brothers, mmene anali kuzunzika anali kuthandizana, anali kulimbitsana mtima. Ifeyo mu Chikhristu, ifeyo mdziko, ifeyo pa chikhalidwe, tikuyenera kukhala ngati brothers and sisters. Timalimbikitsana motani pamene ena zikuwathina? Tikanakhala enafe tikanathawa, tikanatha kupanga even betray our brothers, tikanatha kupita kutali. Ayi, achinyamatawa pamene wina anali kuzunzika, ena anali kupemphera, ena anali kumulimbikitsa, waphedwa wina, ena amachita nero, "Next is me, deal with me." Sanali kuopa, koma anali kupatsana support. Moral support ikuchepa pakati pathu, makamaka zinthu wina zikamvuta. Tibwere muthenga wathu wabwino. Akuti munthu wina amene adapita ku dziko lakutali, koma uku nkuwasira ntchito yake ndalama kuti abachita nazo malonda. Koma atangochoka kumene kuja, kuti anthu akwawo adankana kuti asakhale mfumu. Analalika Father Chisomo last week. Chifukwa chonena kuti munthu mukudana naye, musaganizenso kuti ali pa udani ndi Mulungu. Ndikungopanga quote mawu awo. Ambiri anthu ena tidakana, koma timaganizanso kuti Mulungu akuakana. Mudzadzidzimuka ali bishop, mudzadzidzimuka ali wansembe, mudzadzidzimuka ali mayi mkulu, mudzadzidzimuka ali president, mudzadzidzimuka ali nduna, mudzadzidzimuka ali mfumu, mudzadzidzimuka ali bwana wanu pa kampani. The point here is, Mulungu si James. Mulungu saganiza mmene inu ndi ine timaganizira. Munthu uja anankana, koma adakalandirabe ufumu. Chachiwiri, akuti mmene anachoka adamusira aliyense ndalama 10. Koma tamva wina adapanga phindu 100%, wina 50%, zidapindulanso 5, ena ndi anangobisa. Mulungu aliyense adampatsa china chake. Palibe amene angayime pachulu kuti ine mudandimana ndayati kanthatu, chifukwa pamene ukuyankhulapo ukugwiritsa ntchito mawu, ukugwiritsa ntchito mpweya, uli ndi moyo, ukugwiritsa ntchito tsiku ndi nthawi imene wakupatsa. Everybody adalandira china chake. Koma pochokapo adanena kuti bapangane nazo malonda. Ineyo chilichonse chimene ndidalandira kwa Mulungu, ndupanga malonda otani? Opindulira ena kapena ozunzira ena? Mkulu wina uja akuti yende ndi mantha adangobisa, kenaka nkuyamba kulalata, "Ndinkadziwa ndinu munthu woyipa, munthu wankhanza, munthu wankhalwe, chindere iwe." Ah, umadziwa mawu omwe akutsutsa. Chimene afuna ationetse ndi chani? Nthawi zina anthufe zinthu zikativuta, it's better kugwada ndi kupepesa kuti mbuye wanga, mudandipatsa ndalama, ndinalowa mantha, sindinachite china chilichonse, khululukireni. Maybe, maybe. Koma akulalatanso. Ndimene timachitira ambiri, tidasiya kuyang'ana zabwino zimene Mulungu adatipatsa. E, ine ah, uja amakondera, even tumbanja kumene uja amakondera ene. We can't do exactly the same things, we can't be blessed in the exact way, koma zimene adatipatsa nazozo tikuyenera tipange nazo moyenerera. Nde kwa amene adachita bwino adapatsanso responsibility. It's a blessing and a challenge. Amaonjezera wa midzi amene adapindula ndalama 5, midzi 5, ndalama 10, midzi 10. Kakadapanga ndalama 50, akadampatsanso midzi 50. Zikutanthauza kuti the more you are blessed, the bigger responsibility you have. Ineyo chifukwa cha udindo, kudziwa zinthu kwanga, pamene ndayima pokwera kusiyana ndi ena onse, ndikuyeneranso ndichite zabwino koposa amene ali pansi. Koma tsokero timafuna amene ali pansi adzifinye koposa ine amene ndili pamwamba. Ambuye tithandizeni tsiku la lero kuti nafenso titachita bwino ndi zimene mudatisiyira, Tidzamve mawu amene mwauza antchito awiri aja. Udachita bwino wantchito iwe, bwera udzakondwerere ndi ine mbuye wako. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.